leqdic-agi d-swejden les randonneurs Iwaqquren i lmend n umagar n tefsut. Ata heggan-d kra n wurar dagi neɣ n lɛeb. Azul fell-ak a Ɛli. Azul. D acu-t wurar-agi d-theggam i warrac? Urar, qqaren-as urar n wawtul. Nesɛa sebɛa karṭunen, sebɛa karṭunen, chaque carton yesɛa amɛic. Après awtul ad t-nɣum s ukarṭun amecṭuḥ. Ad t-nḍewwer. Sanga yekcem d akarṭun i irebḥen. D acu amek ara trebḥeḍ, ad tesserseḍ atiki-ik ɣef ukarṭun qbel ad iḍewwer wutul. Uqbel ad iḍewwer. Tanemmirt, ad d-uɣaleɣ alma d Ḥmed. Azul fell-ak a Ḥmed. Azul fell-ak a Ḥmed. Azul. Ad tebdu? Ad tebdu, ɛni tewtum-nni tura? Azul ay arrac. Agḍut, agḍut, azul fell-awen. Agḍut, azul. Atan wutul. Azul fell-awen. Aẓ-as anaya. Ɛmer, tebɣiḍ ad trebḥeḍ? Ma iḥemmel-ik uwtul, ma ur k-iḥemmel ara, xaṭi. Arwaḥ ay awtul, arwaḥ. Ah, wi tt-ilan? Wi tt-ilan? Wi tt-ilan wagi? Wi irebḥen? Tferḥeḍ a taqcict, tferḥeḍ? Tferḥeḍ?